Dizze reportaazje wurdt mei mooglik makke troch djts.nl websitebehear. De Nederlânske keatsers binne rjochting Massamagrell gongen. Dat is in foarstêd fan Valencia wêr't dat keatst wurdt, wêr't dat in soad keatst wurdt en dat dogge se yn 'e regel yn hallen. Yn dit soart hallen, dy komme je tsjin en Pieter Tienstra krijt útlis, freget noch ris in kear, moatte we him nou fia dy muorre of fia de tribune slaan? Ja, it mei allegear. Dan kin de ploech ynstrueard wurde troch Geert van der Velde mei Pieter Tienstra. Sa mei jim it dwaan. Dy ballen dy meie gewoan yn de tribune. As it der dan ôfkomt, dan stuit er net mear. Teminsten, dan mei er net mear stuitsje en dan kin je him gewoan slaan. No, sa simpel is it úteinlik. Bal oer it net hinne. De tsjinpartij slacht wer werom, ek oer it net hinne. En dy mei gewoan fia de muorren en fia de tribune slaan. Net mear stuitsje, teminsten net op dy flier. En as er gewoan oer it net giet, rjocht útgiet, dan mei er ien kear stuitsje. Dat is ûngefear de spylfoarm yn it Spaanske fariant. En ja, dat sil moarn bliken dwaan as dat fertuten hat. Hjir krijt Hans Wassenaar noch ris in kear ynstruksje en dan kin it moarn mar oangean.